Bien notable el abajada del crimen na ciudad de Zamboanga desde sinta el presidente Rodrigo Duterte del Huwebes pasado semana. Asigun con el Crime Watch Volunteer Founding President Sonny Boy Jalani, este por causa con el visible y fuerte campaña del PNP contra el droga. Con el di su estilo, di su aggressive campaign against criminality, especially on illegal drugs. Yan no target kita, manada ya yan surrender. In fact, no palisinta, bien monto niya yan surrender, ara pa kay sintaule. Akilang ka nato na Zamboanga City. Almost 70 to 80% el mga krimen, only ebidensya el akilos mga involved no na crime, akilos mga detained na di aton city jail, well di ka di la kaso are drugs related. Base na records del PNP, talilang na 48 insidente de tiro el ocurri media del año, hindi igual del pasado año, que na un mes, ta alcanza 12, el persona que muri. El último incidente este mes, amo el incidente na Zone 8 Ayala del junio 24 pa, que el víctima alegamente envuelto na droga. No hay pa alcanza aquel tiempo 24 hora, ya puede enseguida neutraliza y mata na shootout el autoridad con el sospechao nombrado como si Herbert Toralba, que un nombrado kingpin o uno del mga untouchable na Ayala. Asigun kun Jalani, ya subi el moral del mga pulis na liderato del nuevo administrasyon. Por eso bien visible el di la esfuerzo implementa con el di aton ley. El only factor with the assumption of the president kay por causa ya subi sa dila moral. Ya mira sila pakilaya el palabra del daton presidente ya adlale if you are involved in the performance of your official function as policeman, adlale sagot kita. Base na PNP, 80% del krimen ta sucede por causa na droga y este semejante razón, porque como ya menora este, por causa con el campaña contra droga del presidente. Este palang tiempo, poco más o menos 2,000 eleman surrender na autoridad por causa ng miedo muri na mano del administrasyon Duterte. Albert Luna, Dateline Zamboanga.